Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Арҵага шәҟәы Аԥсны аҭоурых, гәыԥҩык аԥсуаа ҵарауаа иаарту рышәҟәы. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало Аԥснытәи абитуриентцәа рзы аԥышәарақәа ирылагеит. Нарҭаа репос аԥсуааи абазақәеи рыхдырраҿы, аҵарадырра аминистрреи Алашареи еицырзеиԥшу апроект. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аиааира згаз Асланбек Гәарамиа, иара убас зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә агаразы араӡны иаԥсахаз Асҭамыр Гәынбеи Гьаргь Адлеибеи. Гәахәарыла даараӡа ҳадаҳкылоит шәарҭ шәықәҿиарақәа, шәеихьӡарақәа, аиаша азыҳәан иаашәҵаз маҷӡам. Агәрагьы згоит, иҵегь шәаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рҿы аиааирақәа шыҟало, аиааирақәа шыжәго. Агәарамиа ҷкәын ари ахҭыс ашьҭахь адунеи зегьы рчемпионат ааны уалахәхап шәарҭ, Европа чемпионат. Уи ҳарҭ ҳаспорт зҟазара аҟны даара ихадоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абзиарақәа шәзеиӷьасшьоит, агәамч, агәабзиара зегь рыла аманшәалара. Егьирахь, шәарҭ иҟаҵатәу усгьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, аҽазыҟаҵара, зегьы ла ишахәҭоу ала азнеишьа, шәхы гәышәымигӡа аусура шәаҿуп, уи ауп аҩыза алҵшәақәа аԥхьаҟагьы иҵегьы еиҳахап ҳәа сгәы иаанагоит. Аспортсменцәа қәыԥшцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит атәыла ахада иҟаиҵо адгыларазы. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба иҳәеит, аспортсменцәа рзы акыр шаҵанакуа аҳәынҭқарра ахада ааԥхьара ахьриҭаз. Ҳара ҳҳәынҭқарра, ихәыҷызаргьы аҭоурых рацәаны иамоуп, аспорт аганахьала, зхы иақәиҭу ақәԥароума, егьырҭ, иҵегьы иеиду амч злоу аспорт хкқәа иҟоу. Ҳара есымша игәаҳҭоит ацхыраара иашәҭо, шәҳавагыланы, дара хазы аспортсменцәагьы ахәшьара ирышәҭо, шәышрывагылоу, ацхыраара шрашәҭо, убри зегьы иаҳдыруеит, убри иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Иахьа шәахьҳавагылоу, иахьа ацхыраара ахьашәҭо ҳара ҳзыҳәан, дара аспортсменцәа рзыҳәан игәадуроуп, иахьа Аԥсны Ахада иҿы иааины абас ихрыдиныҳәало даараӡа сара сзыҳәангьы гәадуроуп. Сара ус уаанӡа зхы иақәиҭу ақәԥара саналазгьы, ус шамахамзаргьы исыздырӡомызт, иахьа абас Аԥсны Ахада ас идтәаланы аҷкәынцәа аҿар ҳадҳкыло, аԥхьахә бзиақәа згаз ҳәа убас сара сгәы иҭаӡамызт. Иахьа убри аҩыза ҳазшаз иҳаҭәеишьеит, ҳара ҳазегьы ҳаидгыланы, ҳаԥсыдгьыл ҳавагыланы, ҳҿар шьҭаҳхратә аспорт аганахьалоума, акультура аганахьалоума, даараӡа ҳара ҳзыҳәан гәадуроуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳара, хымԥада, аспорт иалахәу зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа Даур Ақаҩба зхадараҿы дыҟоу усутә визитла Ареспублика Арцах иаҭааит. Имҩаԥысит Аԥсни Арцахи рыдәныҟатәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа Даур Ақаҩбеи Масис Маилиани реиԥылара. Аиԥылара иалахәыз инаҵшьны иазгәарҭеит жәларбжьаратәи аусеицуразы иҳаҩсыз ашықәсазы рнапы зҵарҩыз аилибакааразы амеморандум ишалнаршо ҩганктәи аусеицура аҳәаақәа рырҭбаара. Даур Ақаҩбеи Масис Маилиани адгылеит Аԥсни Арцахи рҟны зҽаԥсазтәыз аконсулцәа рзы аинститут аԥҵара. Уи дара ргәаанагарала иалшо рацәоуп ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара аус аҿы. Арҵагатә шәҟәы Аԥсны аҭоурых авторцәа академик Олег Бӷажәбеи апрофессор Станислав Лакобеи аӡбарҭа иарҭеит. Убри азы аԥсуа ҵарауаа гәыԥҩык иаарту ашәҟәы рҩит. Дара изларыԥхьаӡо ала, Аԥсны аҭоурых азы иахьатәи арҵага шәҟәы аԥсуа жәлар риааирақәа ируакуп. Аԥсны аҭоурых зну ашәҟәы аӡбарҭахь анагара ҳтәыла аинтересқәа ирықәшәом. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Арҵагатә шәҟәы Аԥсны аҭоурых, аҵареи аҭҵаарадыррақәа рминистрра иахәаԥшны ианазыразха ашьҭахь, 2015 шықәсазы иҭыжьын. Араҟа ианылеит Аԥсны аҭоурых ажәытәӡатәи аамҭа инаркны иахьанӡа иаҵанакуа ахҭысқәа. Ианҭыҵ инаркны изныкымкәа-ҩынтәымкәа ашәҟәы ацәажәарақәа хылҿиаахьеит. Ҳазну аамҭазы авторцәа академик Олег Бӷажәбеи апрофессор Станислав Лакобеи ирҩыз ашәҟәы аус иарҭеит. Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәы авторцәас иамоуп Аԥсны еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩцәа, академик Бӷажәбеи апрофессор Лакобеи. Урҭ ус ишаарԥыхьашәалакгьы, иаарԥыхьашәалакгьы рыҩуа, ирҳәо иҟазар, ауаа еицырдыруеит. Ҳара ҳзанааҭ аҿы ус иҟоуп, дарбанзаалакгьы иҩуа шьақәырӷәӷәазароуп. Урҭ агха рахьтә ҳаӡәы иԥхьаӡозар, анаукатә етика ишаҳәо ала ахымҩаԥгара аҭахуп. Избан акәзар, Аԥсны аҭоурых амитингқәеи аполитикатә еизарақәеи асуд аҿы иҳаӡбо ҳалагар, иахакәым ҳкылнагоит. Аслан Аҩӡба иажәақәа рыла, иара хаҭала аӡбарҭаҿы ишьҭоу ашәҟәы имбац, аха излаидыруа ала, 2014 шықәсазы изаамҭанытәым Аԥсны Ахада иалхрақәа атема 13-тәи ахаҿы иааго афакт иадҳәалоуп аӡбарҭахь инашьҭу азыҳәара. Леонид Иван-иԥа Лакербаиа игәамԥхеит ҳәоук. Убра иҳәоуп, 2014 шықәса рзы ахҭысқәа анымҩаԥысуаз, апарламент Леонид Иван-иԥа Лакербаиа ихы дақәиҭнатәит, иара уаанӡа ишиҳәахьаз еиԥш. Исымҳәаӡеит, иҳәеит, ауаа ираҳауны, публично. Убриоуп мзызс иҟала сара исымҳәаз арҵага шәҟәы ианылеит ҳәа, убриоуп иахьа аӡбамҭаҿы икылзга. Аԥсны аҭоурых захьӡу ашәҟәы аӡбарҭаҿы инаганы аус аӡбара. Уи Аԥсны зегьы аусуӡби, иара Аԥсны аҭоурых аусуӡби акоуп. Убри ииашаӡам убас аҟаҵара. Дарбанзаалак аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ жәаҳәарада азин имоуп ихатә гәаанагара аҳәара, ихатә знеишьа ацәыргара, аха ҳҭоурых зну ашәҟәы ақәыӡбара иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит аҭоурыхдырҩцәа. Азинқәҵарылагьы ҳалагозар ашәҟәқәа рыӡбара, ашәҟәқәа ирыҩқәаз, ҳазегьы иаҳаҩуаз, аӡәы игәаԥхап, аӡәы игәамԥхап, рызегьы ус уалагар, рызегьы акакала асуд иауҭар ҟалоит, аха нас уи аҩрагьы ҳаҟәыҵыр акәхап, нас, зынӡас. Уи азыҳәан усҵәҟьа ҟаҵатәымызт ҳәа сгәы иаанаган азыҳәан, убри азоуп снапгьы заҵазҩит. Зыӡбахә ҳамоу арҵагатә шәҟәала иахьазы аҵара рҵоит азеиԥшҵаратә школқәа рҿы. Аӡбарҭаҿы ишьҭоу ашәҟәы хаҭала ҳара иаҳәо ҳбартә еиԥш алшара ҳамам. Аӡбарҭахь инеиз ашәҟәы иахәаԥшхоит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа анапхгара зиҭо аделегациа рхы аладырхәит ВИЧи АСПИДи рзы афбатәи жәларбжьаратәи аконференциа. Абри азы аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Убри инаҷыданы Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аиԥылара. Уи аҟны иалацәажәон агәабзиарахьчара ахырхарҭала аиҳәынҭқаррак рминистррақәа ирыбжьарҵахьоу аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Россотрудничество аквотақәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рзы аԥышәарақәа ирылагеит. Урҭ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ауп иахьымҩаԥысуа. Иахьа, актәи амш азы, абитуриентцәа математика амаҭәарала аԥышәара рҭиуан. Аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа насгьы ԥҟарас изықәныҟәатәу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Урыстәылатәи Афедерациа сынтәа Аԥсны иазоунажьыз алимитқәа рыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа аматематика амаҭәарала аԥышәара аҭира иалагеит. Аԥышәарақәа еилагарада имҩаԥысырц азы, ҵыԥх аҭыԥ змаз аилибамкаарақәа иҟамларци еиқәыршәаз адҵақәа ацклаԥшра рыҭан, амҳәырқәа рықәыргыланы ауп аԥышәарахь ишнагаз. Урҭ ирну аӡәы иаартны дахәаԥшыртә аҭагылазаашьа имамызт. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит, аԥышәарақәа иахьынӡауала иаартны рымҩаԥгаразы рганахьала ахылаԥшра шыҟарҵо. Правила абсолютно прозрачны, понятны. С Дмитрием Сергеевичем Кононов, который представляет Россотрудничество, в этом плане у нас никаких расхождений нету. Скажу вам больше. Те задания, которые идут с Российской Федерации, у нас есть основания говорить о том, что произошла в прошлом году утечка, и многие из абитуриентов знали задания заранее, которые должны были быть вскрыты. Мы этот вопрос ставили жестко, ставили жестко настолько, что способны были вообще отказаться от этих квот, если мы не выйдем на правила, для нас понятные. В этом году это правила апробированы, приехали ведущие специалисты с Российской Федерации, которые подготовили задания, с печатями. Аматематика амаҭәар зҭиуаз абитуриентцәа рԥышәара иалагаанӡа идырбан афильм рыдҵақәа шынарыгӡалар акәу. Иара убас идеилыркаан ирзаԥҵәо аамҭа иалагӡаны раԥхьа аиқәаҵәа ахь ирыҩуа рыдҵақәа ацқьахь ахҩылаара агхақәа рмыхьырц азы гәцарак рыла азнеира шахәҭоу. Тестовые задания, которые мы привезли, построены в формате ЕГЭ. Поскольку, уважаемые абитуриенты, вы будете учиться в российских вузах, а все российские студенты, поступающие по направлению бакалавриата, сдают ЕГЭ, и каким-то образом всё-таки необходимо уравнять вас, ну, хотя бы, да, с российскими абитуриентами, то по четырём предметам это формат ЕГЭ. Задания, уважаемые абитуриенты, по математике, по химии и по обществознанию всё-таки старались приблизить к заданиям таким же, как и для российских абитуриентов. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Урыстәыла еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵариурҭақәа ҳтәылауаа рҭаларазы аҭыԥқәа азалнахуеит, аха егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа иазоужьу аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иаҳа еиҵоуп, зынӡа 53 ҭыԥ роуп иҟоу. Арзаҳалқәа алазҵаз рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳауп, урҭ 600-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп. Абитуриентцәа уаҵә химиа амаҭәар азы аԥышәара рҭиуеит, мшаԥымза 25 рзы азеиԥшдырра, мшаԥымза 27 рзы аурыс бызшәа, мшаԥымза 26, 28 рзы имҩаԥысуеит апеллиациазы акомиссиа аилатәара. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла ақалақь Каџьаели иаартуп Аԥснытәи акультуратә центр. Уи цхыраагӡахоит аԥсуа диаспора аусура, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рбызшәеи ртрадициақәеи дырҵаразы. Ацентр аусура иалагахьеит. Акультуратә центр аартра иалахәын Ҭырқәтәыла аԥыза-министр ицхырааҩ Фикри Ышик, ақалақь Каџьаели ахада, акультуратә центрқәа рфедерациақәа рхада Аҭанур Аҟәысба, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Вадим Ҳаразиа, Жәлар Реизара адепутатцәа, амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Ари аусмҩаԥгатә дырбан Ҭырқәтәыла амилаҭтә каналқәа рыла. Аԥсны аҵара аминистрра раԥхьаӡа акәны аԥсуа школқәа рыбжьара иҿнакааит ареспублика рҿиаратә конкурс «Нарҭаа». Уи иалахәын Аԥсны араионқәа рҟнытә еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа. Аицлабра ахықәкы хадақәа ируакын ашкол хәыҷқәа рырҿиаратә ҟазара аизырҳареи афольклор агәыбылра дыркреи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Нарҭаа репос иазку аицлабра аԥсуа школқәа зегьы ирылаҳәан, иара ҩ-хәҭакны имҩаԥган. Актәи ахәҭа мҩаԥысит ашколқәа рҿы, уа иалкаахаз араион ахь идәықәҵан. Иаадырԥшыз алыҵшәақәа ирыбзоурахеит ареспубликатә еицлабра аҽалархәрагьы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиҿкааз арҿиаратә конкурс «Нарҭаа» мҩаԥган Аԥсны аҵара аминистрреи Жәларбжьаратәи аидгыла «Алашара» ахаҭарнакцәеи раԥшьгарала. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба иҳәеит Нарҭаа репос машәыршақә ишаларымхыз, уи уажәаԥхьагьы ишымҩаԥгатәыз. Аԥсуаа рҵасқәа, рқьабзқәа, рхаҵарақәа, рхымҩаԥгашьақәа зегьы иаҳа ирацәаны иахьааԥшуа ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рыҟноуп. Ашколқәа рыҟны ашкол хәыҷқәа есымша иахысуеит аԥсуаа рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҵара, аха абас еиԥш инарҵауланы рыҭҵаара, Нарҭаа реиԥш иҟоу ҳепос ду, ҳбаҟа ду иаҩызоу ахьынӡардыруа аилкаара азыҳәан, насгьы иаҳа абри ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа еиӷьны аҵаҩцәа идеилҳаркаап ҳәа иаԥшьаҳгеит. Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит аҵара аминистрра аусзуҩцәа ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиуеиԥшым аицлабрақәа шымҩаԥыргахьоу, аха Нарҭаа репос иазку аконкурс анрыларҳәа, уи аҽалархәра зҭаххаз шырацәахаз. Аҵакы ӷәӷәаны изысыԥхьаӡо, абраҟа абри аицлабра рхы аладырхәырц азыҳәаны аҿар, ашкол хәыҷқәа ирацәаӡаны ашәҟәқәа иднарԥхьеит. Ари ус аӡәы иҳәаны ираҳаз акәӡам, ашәҟәқәа ирыԥхьеит, еиуеиԥшымыз ажәабжьҳәаҩцәа ирыҿцәажәеит, иаҳҳәап, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа иеиԥш иҟоу аҭҵааҩ ду. Иубарҭан ашкол хәыҷқәа азыҟаҵара бзиа шрымаз, аконкурс амҩаԥгара ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Аҵаҩцәа ирыдгалан 28 инарзынаԥшуа Нарҭаа рҳәамҭақәа, дара урҭ зегьы ҭырҵааит. Даараӡа аинтерес зҵоу гәаҳәарыла ирыдыркылеит, ақыҭарақәа рҿыноума, ақалақь аҿыноума, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа даараӡа ибзианы аҽазыҟаҵарақәа цон, иахьагьы сгәы иаанагоит, агәахәара роуп ахәаԥшцәа. Очамчыра араион аҟынтәи аицлабрахь иааит еизгоу акоманда, уи еиднакылеит Баслахәтәи, Мықәтәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Ргәыԥгьы иахьӡырҵеит «Ахҿа». Аџьабаа ҳбазаргьы, ҳдыррақәа реизырҳаразы иалаҳкааз маҷым, рҳәеит дара. Ҳара ҳазыҟаҵарақәа даара акыраамҭа ицон, иахьатәи амш ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Ажәабжь дуқәа акыр ҳрыԥхьеит. Нарҭ Сасрыҟәа изку, Гәында Ԥшӡа илызку, Нарҭ Сиҭ изку ажәабжьқәа, атемақәа ирацәаны иҳаман, гәыԥ-гәыԥла ишаны иҳаман. Исзымдырқәозгьы рацәоуп, ааи, хымԥада, аха иуадаҩӡамызт, уи са сзын имариан ҳәа исыԥхьаӡоит. Исгәыӷуеит актәи аҭыԥ ҳгоит ҳәа. Аконкурс еихшан ԥшьыхәҭакны, актәи ахәҭа агәыԥқәа реемблемақәа рыхьчара акәын изызкыз, аҩбатәи ахәҭаҿы ирыҭаху азҵаара аҭак аҟаҵара акәын. Ари аицлабра иалахәыз акомандақәа зегьы рдыррақәа аарԥшра рылшеит. Иазгәарҭон дара рзы ихадоу аиааира шакәым, аицлабра аҽалархәра шакәу. Атема иҳарҭаз ала ҳҽазыҟаҳҵон. Ҳарҵаҩцәа даара аус ҳадырулеит, ҳарҭгьы иаҳзымдыруаз темақәакгьы ыҟан, иаҳдырт, сгәы иаанагоит, Нарҭаа ирызку аепос, иаҳҵаз ахангьы иахашҭуам ҳәа. Иҳәатәуп иара убасгьы аицлабра анҭыҵ ишеиҿкааз ажәытәан аԥсуаа рыбзазаараҿы рхы иадырхәоз амаругақәа рцәыргақәҵа. Ашкол хәыҷқәа иаҳзеиҭарҳәеит урҭ рхархәашьа атәы. Уажәы иску абри аныга ахьӡуп, иара ажәытәан рхы иадырхәон, амҿы иалхны иҟаҵоуп. Иара абри аҳаҭ ахьӡуп, ари ажәцәа иалхуп, иара ачаҩыр ҭарҵон, ахырҵәы ҭарҵон. Иара абыржәы абри аӷәбар ахьӡуп, дара арҵәала дырҵәуан, ацха ҭарҭәон. Арҭ ажәытәтәи аҭынхақәа роуп, ари ақәра ду амоуп. Абри иаҳбо ақәабгьы ажәытәан акәац аларжәуан. Ари акәац анырҵон, ари ашыла знырҵоз ауп. Х-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аицлабрақәа рлыҵшәақәа рыла аԥхьахәтә ҭыԥ иаԥсахеит Очамчыратәи акоманда. Аҵара аминистрра аԥхьаҟагьы Нарҭаа репос иазку аицлабрақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Шьҭарнахыс уи традициак иаҩызахоит. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә библиотекаҿ иахьа ныҳәан, уаҟа имҩаԥысит акциа «Библиоҵхы». Сынтәа ҩышықәсоуп аԥхьаҩцәа гәалаҟазаара бзиа зцу аусмҩаԥгатә рзеиҿыркаауеижьҭеи. Дара ирзыԥшын авикторинақәа, ахәыҷтәы уадақәа, аспорт хырхарҭақәа, афильмқәа, мастер-классқәа дырбара. Абиблиотека аԥсы шҭалази, акциа амаӡақәас иаиуази ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿ. Абжьааԥны абиблиотекаҿы убжьы ныҵакны ацәажәара аҭахуп ҳәа рҳәозар, иахьатәи амш уи иадҳәалам. Ашкол хәыҷқәеи урҭ рнапхгаҩцәеи аҭаацәеи рыла иҭәын ашәҟәыԥхьарҭатә хыбра. Аџьџьаҳәа еилаз аҵаҩцәа ҭыԥк аҿы иузынкыломызт, зегь рбар, ираҳар рҭахын. Убас акциа «Абиблиоҵхы» актәи аихагыла ала иалагоит. Ахәыҷтәы кинозал еизнагеит амультфильмқәа ирыхәаԥшырц зҭаххаз зегьы. Ахәыҷқәа бзиа ирбақәо рзеидаҳкылт, иахәаԥшуан, иргәаԥхеит, ргәы иахәеит. Ари акциа «Библионочь» зҳамоу убри азын ҳәа, ахәыҷқәа ашәҟәыԥхьара ргәанарԥхара азын ҳәа, ашәҟәыԥхьара аԥхьа ҳалагеит амультфильмқәа рыла, амультфильм ала ахәыҷы ианибалак, нас аԥхьара иаҳа дызгәдуны, иаҳа игәаԥханы, иаҳа игәацԥыҳәаны аԥхьара далагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шьыжьнаҵы акинозал иаднакылахьан хә-гәыԥк. Гәыԥцыԥхьаӡа аамҭа рыбжьан, избанзар, ирацәан амультфильм ахәаԥшразы агәаҳәара змаз. Аҵаҩцәа рзы асиа ианын 10 мультфильмк, акы ԥсышәала ицәажәон, егьырҭ ажәба рахьтә зегьы иалыркаауан «Щенячий патруль». Ҳара ҳахәаԥшуан амультик «Щенячий патруль». Уи дара иҳадыргалеит. Уаанӡа самыхәаԥшӡацызт. Ари акциа сара даара исгәаԥхеит, ҽазнык иҟалар, саҭаауеит. Актәи аихагыла иаҵанакит алакәқәа рымаӡа акәакь. Уи доусы днадгылан дахәаԥшуан, еиликаауан абиблиотека аԥхьаҩ изцәырнагаз иарбан лакәқәоу. Уи ацәахарамкәа иаацәырҵуеит даҽа кәакьгьы, буккроссинг. Аԥхьаҩ дааины ииҭаху ашәҟәы алихырц азы ауп уи зыҟоу. Ихазы игап, мамзаргьы иҩыза ииҭап ҳәа иԥхьаӡоит амилаҭ библиотека аиҳабы. Иахьатәи акциа зызку убри ауп, ауаа рацәаны адыԥхьалара, рҭаҩра, дареи ҳареи ацҳа ҳабжьаҵара, ирҭаху алитература азыҳәан иааиуа, иҳамам дара ирҭаху ушьҭан ҳаргьы аус адуланы ирзыҳаԥшаауа, абри иаанкылам апроцесс, есымша ицо апроцесс, аԥхьаҩи абиблиотека ауси инеидҳәаланы акциа ауп. Аха иара иаҳҭоит аныҳәа ҟазшьа. Акциа «Абиблиоҵхы» аусура иацнаҵоит аҩбатәи аихагылаҿы. Араҟа уанааҩнало, ицәыргоуп ҳа ҳҭнықалақь ажәытә Аҟәа ахаҿра аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәа. 28 усумҭа абиблиотека аҭааҩцәа ирбарц рылшоит акультура аминистрра абзоурала. Урҭ аагоуп асахьаҭыхыҩ Анзор Агәмаа ихатә архив аҟынтәи. Аҩбатәи аихагыла ауадақәа руак аҿы еиҭа ахәыҷқәа цәырҵуеит. Урҭ асахьаҭыхра рнапы аларкуеит. Ахәыҷқәа мастер-класс дирбон Урыстәылантәи ааԥхьара зауз азҟаза. Афракталтә метод ала аҭыхра, ҽакала иаҳҳәозар, улақәа хҩаны ақьаад унапы ақәымхӡакәа аҵәаӷәа алдра ҳәа аанагоит. Детям нравится, то есть скажите, вот пусть дети ответят, как вам? Ахԥатәи аихагыла еизнагеит аспорт абзиабаҩцәа. Араҟа ашахмат асразы рылшарақәа ԥыршәон арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Аҷкәыни сареи ҳаицыхәмаруан, сара аиааира згеит, хынтә ҳахәмаруан, ҩынтә изгеит аиааира. Ашахмат иаҳа ахәыцра аҭахуп, уахьныҟәо узхәыцыроуп. Ҳарҵаҩы ҳлыман дааит, иаҳлырбеит зегь, даара иаҳгәаԥхеит. Ашахмат адагьы апкьаҭ асразы абиблиотека абарҵаҿы аҭыԥ еиҿкаан, ирацәаҩын уи иасырц зҭахыз. Убри аҟнытә, урҭ аҭыԥ ҭацәаанӡа ахәмарра иахәаԥшуан. Мкьаҭ мпыл асра бзиа избоит, сҩыза сиҵыхәмаруан, хынтә сиааит. Убасгьы ари аихагыла иамоу акинозал аҿы ахәаԥшцәа идырбан аԥсуа еилкаанҵақәа захьӡыз Максим Горки изкны иаԥҵаз адокументалтә фильм. Ашәҟәыҩҩы Аԥсны дшыҟаз ззымдыруа изы иаҳәоз даара ирацәан. Иахьа идҳарбоит хынтә-ԥшьынтә хәыҷқәа ааицыԥхьаӡа, аԥхьаҩцәа ааицыԥхьаӡа. Ашкол хәыҷқәа рзы даара акрызҵазкуа фильмуп, избан акәзар, иудыруеит, ирзымдыруа ашәҟәаҿы ирымбац аҭоурых, Максим Горки Аԥсны дшаҭаахьаз, иара азкуп, иара 150 шықәса ихыҵра. Аҵыхәтәантәи аихагылаҿы иаԥҵоуп аԥсуара иазышәаҳәо аԥҵамҭақәа захьӡу акәакь. Араҟа аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан аԥсуара иаанаго, уи иаҵоу амаӡақәа. Убасгьы хазы ирзааҭгылан аԥсуа маркақәа. Абарҭқәа зегьы ирылаԥшыз аерман школ аҵаҩы илҭаххеит аԥсышәала жәеинраалак аԥхьара. Аԥсны ԥшӡа, саԥсынтәыла, уара ухьӡ еиқәашәом, уара ухьӡ ахкы-хкыла, ашәаҳәара са сгәы иахшәом. Ажәакала, абиблиотека аусзуҩцәа акыр аамҭа рҽазыҟарҵон абас еиԥш иҟоу акциа қәҿиарала имҩаԥысырц азы. Хаҭала аԥсуа иашҭа ацәыргақәҵа уеилаҳартә еиҿкаан. Аусзуҩцәа ирҳәон рыгәҭақәа зегь шынагӡахаз, иааиуа ашықәс азы ҩаԥхьа ахшыҩҵак ҿыцқәа шцәырырго. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ргәаларшәара иазкны Краснодартәи аипподром аҿы иҳаҩсыз амҽыша имҩаԥысуаз аҽырҩраҿы 1600 метра аиԥхныҩлараан аиааира агеит Беслан Аԥҳазаа иҽыҩ. Ари аҽырҩра аартын апрель 22 рзы. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы Краснодартәи аипподром 150 шықәса ахыҵра шазгәарҭоз инеизакны 12 аҽырҩра мҩаԥган, урҭ ирылахәын аԥсуа ҽыбӷаҟазацәагьы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.